ilitum reception committee seng-et pen ining kethe do, Khatkhati, Balian, Kuligaon along tin tame Amlokhi Rongplimplam pen chenglok apatai tin aningkanvang ilitum along along labangso ajutang, labangso culture chethang nangji pu pen ilitum along tin, ajaga tin, area tin ilitum bilo. Pini abangke ilitum kachinghon Bokajan Municipal Board a Chairman alangli kepinkhat, alangli kejong ateng pen pini. Tarik 4 Bokajan Town Committee Hall laso rat achingvai chingsai. Bangso ahemtun along pini nelitum pining ingdeng 33 Borjan Karbi Riso Nimso Rong Aje along si tiripi pen nangkepinkhat ateng nelitum pini ladak kadokave tirikam amei keseng, lasi laso tirikam amei keseng along nelitum ning chethe, neli Borjan havar amei chunbang Jona Sing Tokbi lapen tiripi pen chethe atum Sorot Bey pen chenglok, la Lunse Ronghang, lapen pini ladak rong asar chepemphu pon Dorsing Ronghang pen, Dorsing Hanse pen chenglok, ladak KSA Chari Engleng aso, Teron aso, lapen kadokave. Lasi pining nelitum lason helo je. Pining abangke nelitum ajutang abang elongvet adim ke Borjan along kebi aso abangke nelitum pachetang lapji pu laso kamatha pensi pining abangke dak Bokajan along. Ladak ke constituency kethom do, isi abang Bokajan ke Bokajan lo, isi abang Borjan lo, isi abangke lapu ke Sarupathar. Lason thaksi dak abang kedo kachiju. Si kedo kachiju athe abang kaprek kaprek akhei ta do. Lasi ilitum laso along ta methang ajutang apindeng sumpot elam iki. Itum an si pachethang pon thekji aphansi nelitum Borjan havar amei ahin pen Bokajan block aphi alongsi jongponlo. Lasi laso kejongpon pen pini laso kepachunponji aphan tirikam amei nelitum abangphu jongponlo. Lasi laso abangphu kejong abangke pining laso mesen me-et pen kadokave kepachunponji pu aphan laso karjapon keparjapon lake ilitum aman pen kedo Jiwan Chandra Pathak sir aphansi la tirikam amei amei pu pilo. Anparta me ako dun ladak chunbang abangke non kedobom Bokajan Town Municipal Board a Chairman Sir Dilip Bey aphansi chunbang pu piponlo. Lason abang anpar pen abangke ladak kacherak pacheto atum an abangke Chief Patron nelitum along abang laso angbong pachunpon thekji aphan ta dak akhi adat kethek pen so chenglok. Ilitum a Chief Patron do, labang ilitum a Borjan EM lo, ilitum so Rongphar sir aphansi Chief Patron pilo. Laso angbong pen an ladak abangke ako ilitum ke pu patron dolo, labang ke VDC Chairman Sonaram Singnar. Lapen lason thaksi laso along abangke chuning kachari tirikam amei phu barim itum asar dolo Nubin sir, Nubin Terang aphan ta ladak pachirap melo. Pen do-an board a chairman atum ta ladak Philip Teron pen chenglok, ladak kaprek Khorsing Timung do, lapen ke kaprek kaprek atum a board a chairman ta dak cherap chetudun pu pensi nelitum arpu ikot, lapen alangtum ta laso kacherap along, je laso arpu nangpipon abangke pining ta kadokave tame ladak abangke cherap chetudunji ajakong pipu pusi ta pini lamchak nangkipidun. Laso angbong pen an tame kali, pining abangke rong asar atum an tame laso ajutang along abangke ilitum methang ajutang lapen methang apindeng sumpot elam iki kevirang pen angsi pachanpon pon rong asar aphan ta latum adai tu pipo. Lasi laso adai to ateng pen pini rong asar atum ta dak lamchak kipilo, pining abangke arong tin arong asar atum ta riso ejang pen chenglok akhi adat sitame nelitum ta kengkam nangchiordunpo. Lapen laso along abangke nelitum pensi party piponpo pusi alangtum ta lamchak nangkipipo. Lasi ning theparpik pining abangke kedamtang ason dak ilitum keklem kedam. Ilitum anose ason dak pining ke, laso pen lipchot asonsi ilitum keklem kedam chetheklongji pusi ning chethedam. Lapen ladak kedo ilitum Karbi akhei atum dak Bokajan along dak Bormanthi pen chenglok arong kaprek kaprek atum an dak tebok tai do. Lasi halaso sitame laso atum agaonbura atum dak pini ladak abangke kedamtang kan mei ajakong chepi te pining abang angsusi chotji pu abangsi neli ta thekdam. Ta keklem kedam amo dolang, non kevangji aphan an abangsi itum ke chesik ponbom nang, lasi pini nangtum laso lamvir ta nangri atum, nelitum along nangtum nangchepadukdun pen ke choro parpiklo, lasi anose Karbi Anglong kangpi aphan dam lasi pachethang ponji aphan ke nangtum ta klem ponpo kengkam tiot pu lasi lamthe asi neli report itu. Kardom.